Lampuan. Twna khatni nganv kalun kacha gay kanmei kanei rui ntaw piuna bammei hei Lampuan twna kaw the. Aniu pupouc kin khou aniu kakhum ngai ganv bi ganv khou alam puan piuloumei tuang puan the. Kumna twna kalun gaymei piuna bammei hei Lampuan the. Sianpai khou khamna bammei hei Bungkam twna kaw the. Kumna khatni nganv rui piuna bammei hei Lianglan twna kaw e. Kasian khou khamna bammei hei Hawai e. Aniu hawai chang e, aniu Ruangmei zat tuang Alampuan. Katang khou lianlou dat nimei rui Lautatmei puan. Ntaw twna khatni nganv kalun kacha gay kanmei kanei rui piuna bammei puan hei Lautat puan twna kaw e. Kumna aniu reydau aniu pupouc, poupei nunc rui piuna guangmei tuang puan the. Hawai kanmei aniu Ruangmei zat tuang puan piu the. Kumna kaniw ruina kailau taanna tatmei ganv khou piuna bammei tuang puan the. Kanei rui lialouna bammei hei Lautatmei ganv khou, lau taanna kadak khat zaeng sw keymei ganv khou, zauh dui zaeng lana zaeng thaekmei tuang swna lialoumei tuang e. Ryanrana lau taanc tatna bam sini, zaeng swmei ganv khou khat le khat ta zian kadanna, zauhmu phungna tarimei kimei ganv khou neihlamei ni laatowmei tuang e, zaeng swmei ni laatowmei tuang e. Katang khou lialou dat nimei rui Langmiu phey suai. Suai de, Karah Poupei puan. Katang khou samdalou dat khang Langmiu phey suai. Ntaw lialou nimei rui Karah Poupei puan. Aniu Poupei nunc kin khou kaniw ruina ganvsw ganvthai keymei ganv khou piuna guangmei puan the. Khumsw keymei ganv khou heikummei puan piu e twna, twna kalun kacha gaymei nganv kanei rui piuna lialoumei tuang e. Katang khou lialou dat nimei rui Langmiu phey suai. Samdalou dat diu khang Hiakin phey suai. Twna kalun how gay kanmei ganv nei rui piuna lian bammei hei Langmiu Pheysuai twna kaw e. Aniu ntaw ganv khat ruina Apei Rani Pheysuai twna ni kaw e. Aniu kaganv khat khou mi Pheysuai hei alamh khou niw piuna guang e. Kagunc kaga naimei Pheysuai Langmiu Pheysuai twna kaw the. Mi Pheysuai hei aniu kakum kaganv theilayna kamung naimei ganv khou ni kumna piuna rian e, hawai chang e. Aniu Rani Pheysuai khatni Langmiu Pheysuai twmei hei hawai chang e. Aniu Ruangmei za tuang Pheysuai pheyban hei charynna hawai chang e. Taw lialou dat nimei rui Yakin Pheysuai. Chamdalou dat diu khang Hiuphey khatni Pheysuai chang. Aniu poupei ganv khou piuna guangmei Yakin Pheysuai hei the. Kumna kaniw rui kai khou khatni kabam baih thangc taanc ruina tatna guang dat lana, duilou duizumei ganv khou piuna bammei tuang Pheysuai the. Kanei rui lialouna bammei hei duilou tangmei ganv khou, duiloumei chang tei dui ni zu guang zutmei tuang swna kanei ruina lialoumei tuang the. Ntaw katang khou patlou dat nimei rui Hiuphey khatni Pheysuai chang. Chamdalou dat diu khang Zailui Pheysuai. Twna khatni nganv kanei ruina ntaw lialou bammei hei Hiuphey khatni Pheysuai chang twna kaw the. Twna pui rui piuna bammei hei Pheysuai chang twna kaw the. Kumna nganvmei piuna bammei hei Hiuphey chang twna kaw e. Mi hei kaman kung kanmei khatni kagunc kaga nai kanmei puan the aniu Ruangmei zat khou. Kumna mi hei aniu poupei kin khou ruina sinswna guangmei piu guangmei tuang puan piu the. Kumna khum ngai ganvmei ganv khou, danv chammei tuang ganv khou, kailuang luanmei tuang ganv khou piuna alamhmei tuang puan the. Katang khou rui Zailui Pheysuai, chamdalou dat diu khang Pheingauh Pheysuai. Twna khatni nganv kalun kacha gay kamei kanei ruina piuna bammei hei Zailui Pheysuai twna kaw the. Kumna nganvmei rui piuna bammei hei Marei Paan twna ni kaw e. Mi hei pui swmei guay ruina suai nimei tuang puan the, Zailui Pheysuai twna kaw e. Katang khou lialou dat nimei rui Pheingauh Pheysuai khatni Pheingauh Phey. Katang khou chamdalou dat diu khang Pheingau, Pheysuaimiumei. Ntau, kanei ruina lialouna bammei hei, Pheingau Pheysuai, khatni Pheingau Phey, Baanphey twna kaw e. Twna pui rui piuna bammei hei Pheingau Pheysuai twna kaw the. Nganvmei ruina Pheingau Phey. Mi ntau Pheingau Pheysuai rui ntau ganv khou aniu nowsuan nowna khou piuna bammei tuang khatni aniu kamung azuh khou piu patna bammei tuang puan the. Katang khou, Pheingau Pheysuaimiumei. Chamdalou dat diu khang, twna nganv zei thau thuai puan. Twna khatni nganv hawai kanmei kanei ruina piuna lialou bammei hei, Pheingau Pheysuaimiumei twna kaw the, nganv rui bana bammei hei, Pheingau Mumei, Baanphey, nganv phey the. Tau lialou dat nimei rui, twna nganv zei thau thuai puan, katang khou chamdalou dat diu khang Rengdai Pheysuai. Tau mi nei ruina lialouna bammei hei, twna nganv zei thau thuai puan twna kaw the. Twna pui rui piuna bammei hei, mi puan hei piu kani tei, khatni gaanvmei ruina mi phey muffler hei goulou kani sai tei, kanei hei twna zei thau thuai di the twmei, meic guayna thayna bam puni di the. Aniu poupei kin khou ruina piuna guangmei tuang puan piu the. Tau lialou dat diu khang, Rengdai Pheysuai. Katang khou chamdalou dat diu khang, Zeliangrong Pheysuai. Twna kalun kacha gaymei kanei ruina, piulouna, lialou bammei hei Rengdai Pheysuai twna kaw the. Niw kungna phang kanmei nruai khou ruina lapatmei tuang design the. Kumna mi tuang nruai tuang kahiu khou ruina, kamei tuang kahiu khou ruina lapatna aniu sinpiuna bammei tuang the. Kariak tei hawai kanmei tuang aniu kasiamhlouna sei puan swna, pheysuai swna khatni pi khou thiatlou bammei hei aniu guay tuang hawai kamei karuhlouna piuna bammei tuang the. Ntau lialou dat diu khang, Zeliangrong Pheysuai. Katang khou, chamdalou dat diu khang, Tu Pheysuai. Hawai kanmei twna ganei ruina ntau lialou bammei hei, Zeliangrong Pheysuai twna kaw the. Aniu Rongmei na ramh makna, Zemei, Liangmei, Rongmei, kathumh rui kariumei tuang pheysuai the. Aniu kabam kathuina khou, kamung kathuina khou suaina bammei tuang pheysuai the. Hawai kanmei pheysuai the. Aniu mi pheysuai hei, zai kathumh rui kariumei swna thayna bammei tuang pheysuai the. Zeliangrong Pheysuai twna kaw the. Katang khou, lialou dat diu khang, tu phey suai, chamdalou dat diu khang, Sunday school student guay rui chamdalou dat pu tho. Mi, hawai kanmei chuna khatni nganv, kanei rui piuna bammei hei, tu phey suai twna kau the, tuna pui rui piuna bammei hei, nganv ruina, bana bammei rui nganv phey twna kau the. Aniu, hawai kanmei Rongmei tuang, za tuang tu khou rui lapatna aniu phey suai khou ruina hiulou, huilouna kumna suaina lialou bammei tuang e. Adih hawai cho Rongmei tuang za tuang puan piu hei twna, meic guayna ta hawaimei ta lialouna bammei tuang the. Ntaw lialou dat puni the Sunday School Jubilee puan, kaniw rui sei kum 2026 Saikuluang Platinum Jubilee tuang uniform kaniw rui hawai kanmei tei lialou puni the. Luangbu chanei ram phaan tuan khou, kailuang ram akhat nai e. Kanei ruina piuna bammei tuang puan piu hei, asei kum, kum 2026, Saikuluang Platinum Jubilee tuang Sunday School tuang uniform the. Adih hawai cho, aniu Rongmei za tuang puan hei. Tuna nganvmeipui khana ramh mana Sunday School kaniw guay ni hawai kanmei tei piu runa, Ravguangc ta thuan khang twna kaniw sei kum Platinum Jubilee khou hei kumna uniform swna kaniw ruina piulouna, Ravguangc ta thuanmei, lulat swanna piuna bammei tuang puan the. Katang khou, meipui meipu tuang Platinum Jubilee uniform lialou dat puni. Asei kum 2026 Saikuluang Platinum Jubilee khou puipu kaguay ruina uniform swna chamdalou bammei piuna bammei tuang puan piu the. Hawai chang e, hawai hak e. Kanei lun chana ramhna puan, kanei pum puan ni charin maram gay gay e, hawai e. Ntaw khamhmei swna lialou dat nimei modern. Mi hei, tuna khatni nganv kalun gaymei, kanei rui lianlou bammei hei modern, ntaw ganv khou, aniu poupei nunc kin khou rui piuna guang bam khwan sini, kumna suaimei tuang thiak, mbaanvmei tuang thiak, kumna kakum kaganv ta kaniw rui hawai kanmei thiak khou, kumna, piulouna bammei tuang the, kaniw ruina kasiamh pat dat lana, aniu poupei nunc khou guangmei khang suang hawai ti hawai hian e twna, hawai nimei tuang thiak khou piulouna lianlou bammei tuang e. Tuna kalun kacha gay kanmei kanei ruina piu guna guangmei hei ni kumna modern mi hei the kumna ntaw ganv khou. Tuna kalun hawai kanmei guay ruina, piuna bammei tuang thiak the. Aniu Poupei kin khou rui guangmei, aniu tuang pheylang tana guangmei, aniu Rani Pheysuai, Langmiu Pheysuai khou ruina, ntaw ganv khou hawai hianna kaniw rui kasiamh padat lana, kakum kaganv theilayna, kalai guangmei theilayna, kabam kabam theilayna piuna, tat nimei tuang puan piu the. Charynna hawai e. Taw lialouna bammei kaguayna hei aniu Poupei kin khou ruina piuna guangmei tuang puan piu the, meic guayna khapmei swna, lialou dat pu o. Akhatna swna meic guayna taw tang kanmei guay ta. Hawai chang e aniu Poupei kin khou rui piuna guangmei kakum kaganv khou, ganvthai keimei ganv khou, meicpui meicpu swmei ganv khou, tuna ganv khou, tuna zei thau thuy, alau, hei guay tuang khwam kariu lana, aniu amuhmei kaganv nai bam khwan sini, kaniw ruina tii ningtow kaluai dat lana, Zeikuluang youth guay ruina kumna chamleng lana bammei tuang e, kumna aniu, mi hei ningtow kaganv kathuic khou ningtowna bam khang, kakum kaganv khatni aniu kabam kabam khou piu nimei tuang pheyban, kaniw ruina lialouna bammei tuang e. Aniu Ruangmei zat tuang puan piu hei adih hawai cho twmei hei lianna bammei tuang the. Kumna Poupei ganv khou heikumna piuna tana guang e twmei tei ningtowna bam khang, kumna lialou bammei tuang e. Kumna Ravguangc ta thuanc bam khang nai e, zat kathuicna ru khou aniu Ruangmei zat ta ti hei Ravguangc rui ni nzian diangna bam e. Kumna mi rammei puan piu khang suang Ruangmei tuang puan piu ruina hawai tapma kumna, Ravguangc ruina suaihiamlou bam e. Adih hawai cho aniu zat tuang pheyban puan piu, baanv phey, tuna puan, nganv puan, mi rammei khang suan bu tapna hawaina kumna aniu Poupei na ruina ningting rui kazauhna kumna taanc rui lana, aniu guay khang kumna asei nganvna piulou kandiu khang kaniw kasiamh paloumei Ravguangc ta daina thuanc ku bam khang nai e, aniu Poupei tei ni thuanc kuna bammei khang nai e. O, meic guayna stage khou kulou dat pu o. Photo session nai e twna request sw bam e. Meic guayna tei guanglou dat pu o stage khou. Kumna mi hei hawai nuh khang ruina karuhlouna bammei ganvthumh nai e. Kumna kaniw guay ta hawai nuh khang aniu Poupei nunc ruina aniu Ruangmei zat tuang puan piu heikumna guang e twmei hei kaniw ganvthumh ruina meic guayna phaan swna chamleng luna karuhna bammei Jolly, Margaret, Victoria. Hei nunc ganvthumh ruina meic guayna ta tii karuh luna hawai nuh khang kapuiloumei nunc the. Meic guayna banpa daina hiulou kho. Kaniw lun ni charynna hawai the. Zeikuluang khou kaniw lun hawai the twna bammei nunc the. Meic guayna rui howtowna bammei nunc the. Ntaw ta khapmei swna stage khou photo session nai e twna sa e. O, souvenir khou lou khang e twna sa e, miss sw nuh mak ge sa e meic guayna. Alau thiam thau meic guayna ntaw lialou kamei guayna tei stage khou guanglou pu o. Mi hei aniu Platinum Jubilee tuang committee biak rui request e. Ding nui rimlou pu o meic guayna.